makwa, nĩ vata nenyu sana. Masyĩtwa makwa nĩtawa Meshman Soja kuma Ũkambanĩ wa kũya kwĩtawa Makueni County. Yĩthĩawa yĩ ya nguvu kabisa, lakini ũmũnthĩ nĩnachallengiwa nĩ kũvika vaa kauntinĩ ya Kitui. Kaunti ya Kitui neethĩa nĩ kaunti yĩthĩawa yĩ ngathime mũno. Ĩla naĩ sukulu nakĩtaa kwĩw'a andũ maiweta ũvoo wa Nzambanĩ, lakini ũmũnthĩ nĩna make sure nĩnavika ĩvianĩ yĩ ya Nzambanĩ na kwona maũnene aa ma Ngai wĩkĩte. Nĩnatete kũsisya mpaka kũũya nthĩ, ĩvia yĩĩ yĩna height nene mũno kabisa. Ndyamba kwona kwitũ Mbooni nĩnasasya kwĩ mavia manene, but ũmũnthĩ nĩnachallengeka kabisa. Ĩndĩ ndikwĩa kana nĩndĩ kyambĩĩa, na nĩndĩ kyambĩĩa kĩinesa ũvika mũthya. Mũthya wa ĩ kĩndũ nĩngwĩsa ũkũtavya ũndũ vasongetwe vailye. Ninyie ngwinĩte wathi wĩtawa Reverse Ũmbetange, yaani kĩla kyonthe kyaneeniwe na andũ kuhusu mũsyĩ ũũ. Yaani naina wathi ũsu ii nĩ neema ila nĩendee na kũsyona, nũndũ kũvika vandũ ta vaa nakĩtaa ũvew'a nĩ sukulu, na navew'a nĩ sukulu, ũmũnthĩ nĩna make sure nĩnavika vaa. My friends ma nguvu kabisa, kina Festus, ndiũlwa nĩ Lucy. Yaani mwandete kũ, Ngai namwone na imwongele myaka mũvĩtũke vala nĩvikĩte. Na ĩndĩ tũyĩkalanga mũnango tũtembeae ngae kũ. Yes, mwĩloela, nĩw'a angĩ tũyasya redionĩ mwĩthukĩĩsye nakwa nĩkwĩa, mwĩloela, endeea na kwĩloela. Twĩ ĩmwe.